Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня в нашем видео мы отправимся в увлекательное путешествие в мир английского языка с темой «На природе». Если вы любите проводить время на свежем воздухе, изучать новые слова и выражения, связанные с природой, то это видео для вас. Видео разделено на несколько частей. В первой части вы услышите новые фразы вместе с переводом и субтитрами. Во второй части мы будем слушать примеры использования этих фраз в предложениях. Затем мы послушаем те же предложения, но уже без перевода. В четвертой части мы завершим все мини-тестом, чтобы проверить, как хорошо вы запомнили материал. Надеюсь, будет интересно. I walk in the park. I walk in the park. Я гуляю в парке. I watch the sunset. I watch the sunset. Я смотрю на закат. I climb a mountain. I climb a mountain. Я поднимаюсь на гору. I swim in the lake. I swim in the lake. Я плаваю в озере. I take pictures of nature. I take pictures of nature. Я фотографирую природу. I set up a tent. I set up a tent. Я устанавливаю палатку. I have a picnic. I have a picnic. Я устраиваю пикник. I ride a bicycle. I ride a bicycle. Я катаюсь на велосипеде. I fish at the river. I fish at the river. Я ловлю рыбу на реке. I light a campfire. I light a campfire. Я разжигаю костер. Хорошо, теперь давайте послушаем предложения с этими фразами. I walk in the park daily. I walk in the park daily. I walk in the park daily. Я гуляю в парке ежедневно. She walks in the park alone. She walks in the park alone. She walks in the park alone. Она гуляет в парке одна. They walk in the park together. They walk in the park together. They walk in the park together. Они гуляют в парке вместе. I watch the sunset often. I watch the sunset often. I watch the sunset often. Я часто смотрю на закат. He watches the sunset. He watches the sunset. He watches the sunset. Он смотрит на закат. We watch the sunset together. We watch the sunset together. We watch the sunset together. Мы смотрим на закат вместе. I climb a mountain today. I climb a mountain today. I climb a mountain today. Я поднимаюсь на гору сегодня. She climbs a small mountain. She climbs a small mountain. She climbs a small mountain. Она поднимается на небольшую гору. They climb mountains every year. They climb mountains every year. They climb mountains every year. Они поднимаются в горы каждый год. I swim in the lake in summer. I swim in the lake in summer. I swim in the lake in summer. Я плаваю в озере летом. He swims in the cold lake. He swims in the cold lake. He swims in the cold lake. Он плавает в холодном озере. We swim in the lake together. We swim in the lake together. We swim in the lake together. Мы плаваем в озере вместе. I take pictures of trees. I take pictures of trees. I take pictures of trees. Я фотографирую деревья. She takes pictures of flowers. She takes pictures of flowers. She takes pictures of flowers. Она фотографирует цветы. They take pictures of nature.
They take pictures of nature. They take pictures of nature. Они фотографируют природу. I set up a tent quickly. I set up a tent quickly. I set up a tent quickly. Я быстро установил палатку. He sets up a tent by the river. He sets up a tent by the river. He sets up a tent by the river. Он ставит палатку у реки. They set up a big tent. They set up a big tent. They set up a big tent. Они ставят большую палатку. I have a picnic on Sunday. I have a picnic on Sunday. I have a picnic on Sunday. Я устраиваю пикник в воскресенье. She has a picnic with friends. She has a picnic with friends. She has a picnic with friends. Она устраивает пикник с друзьями. We have a picnic in the park. We have a picnic in the park. We have a picnic in the park. Мы устраиваем пикник в парке. I ride a bicycle in the park. I ride a bicycle in the park. I ride a bicycle in the park. Я катаюсь на велосипеде в парке. He rides his bicycle fast. He rides his bicycle fast. He rides his bicycle fast. Он быстро ездит на велосипеде. They ride bicycles every weekend. They ride bicycles every weekend. They ride bicycles every weekend. Они катаются на велосипедах каждые выходные. I fish at the river early. I fish at the river early. I fish at the river early. Я ловлю рыбу на реке рано. She fishes at the quiet river. She fishes at the quiet river. She fishes at the quiet river. Она рыбачит на тихой реке. They fish at the river on holidays. They fish at the river on holidays. They fish at the river on holidays. Они рыбачат на реке по праздникам. I light a campfire at night. I light a campfire at night. I light a campfire at night. Я разжигаю костер ночью. He lights a campfire safely. He lights a campfire safely. He lights a campfire safely. Он безопасно разжигает костер. We light a campfire to cook. We light a campfire to cook. We light a campfire to cook. Мы разжигаем костер, чтобы приготовить еду. Супер! Теперь слушаем эти же предложения, но уже без перевода. He lights a campfire safely. He rides his bicycle fast. She climbs a small mountain. She takes pictures of flowers. We watch the sunset together. She has a picnic with friends. We light a campfire to cook. I fish at the river early. I set up a tent quickly. I take pictures of trees. They fish at the river on holidays. They set up a big tent. I ride a bicycle in the park. We swim in the lake together. He sets up a tent by the river. I watch the sunset often. I swim in the lake in summer.
He swims in the cold lake. I light a campfire at night. She walks in the park alone. They take pictures of nature. They ride bicycles every weekend. He watches the sunset. They climb mountains every year. I walk in the park daily. We have a picnic in the park. They walk in the park together. She fishes at the quiet river. I climb a mountain today. I have a picnic on Sunday. Отличная работа! Давайте проверим, как хорошо вы запомнили материал. Постарайтесь успеть назвать слово до того, как оно будет названо диктором. Я поднимаюсь на гору. I climb a mountain. Я смотрю на закат. I watch the sunset. Я фотографирую природу. I take pictures of nature. Я устанавливаю палатку. I set up a tent. Я катаюсь на велосипеде. I ride a bicycle. Я разжигаю костер. I light a campfire. Я плаваю в озере. I swim in the lake. Я ловлю рыбу на реке. I fish at the river. Я гуляю в парке. I walk in the park. Я устраиваю пикник. I have a picnic. Ну что же, вот мы и подошли к концу нашего видео. Надеюсь, оно было вам полезным. Если вам не трудно, пожалуйста, подпишитесь на мой канал, мне будет очень приятно. И я пойму, что мой труд кому-то полезен. До скорых встреч!